Saludo na nos Facebook friend, tambe na nos YouTubernan. Bon bini un bia mas na otro video ku nos a prepará pa nos hendenan ku a kustumá. Shownan, awe nos ta trata un tópiko interesante trobe. Nos ta bai trata, pasobra tin hopi kambio shownan, e époka aki, e temporada aki a trese hopi kos kuné ku nos por siña fo'i dje. Ke men di nos ta trata na pone temanan tambe tin ora ku ta yuda konsientisá nos hendenan. Kòrda bon shownan, kòrda pa nos like e e page, página, Greg Martes, anto tambe pa nos registrá nos email. Kòrda nos, ah, nos a menshoná tambe ku nos por bai kuminsá Google Cisco Webex. Riba Cisco Webex nos ta bai tin temanan den sirkuito será pa nos adultonan madurá, ke men di hopi importante pa nos por registrá Union Cibernético at hotmail dot com. Awe tambe nos tin un tema, ban bisa un tiki partikular pa nos viewersnan, nos youtubersnan, tokante lokual nos a menshoná di e kambionan. Tópiko ta Entretantu, nos mester ta un isla santifiká. Ki nos ke sey? Ki ke men, ki nos ke men ku esaki? Kisas tin hopi hende na rudia den orashon pa e situashon pa di covid aki terminá pa kaba, lokual ku ta algu bon, nada malu. Kada hende ta hasi nan orashon ku e religion ku nan ta pertenesé na dje. Pero ke hubo si e situashon ta ei pa transformá nos? Pasobra semper nos ta bisa ku divinidat ta misterioso, pero nos ta aseptá esaki fásil ora ku e ta hasi su obranan tampoko ku ta misterioso. Keme sea komo sea, di unda ku kove ta inisiá òf laga, divinidat ta esun ku ta permití òf keda sin permití ku sierto kosnan ta pasa. Awor, dikon kisas e ta permitiendo e e e situashon aki? Si nos wak bon, divishon, divishon ta tumando lugá na serio. Tin otro videonan ku nos a duna atvertensia di esaki. Pero en todo kaso, divishon ta mustra ku nos ta mas kruel ku otro ku e vírus mes ku nos. Ke men nos tin ku ta un tiki mas kauteloso ku diferente punto kon beki ku nos ta bai denter den dje. So unda e logika ta si algu di naturalesa ta kontra nos anto awor nos tambe ta bira kontra kontra nos mes. En tin logika. Ke men di nos tin ku wak e asuntu bon anto hopi hende kere mi nos ta lubida ku e asuntu ta mundial nos ta kere ku ta na Kòrsou so e ta paso hopi hende anhelá pa bai den normal bieu ku no tabata masha normal ke digamos paso e pregunta ta abo tabata di akuerdo ku e normal bieu ta di bèrdat no ta tin espasio pa laga nos bisa pa nos tur huntu trese mehoransa ta di bèrdat e koi ta asina hopi importante no paso si nos wak bon no no es ku e parti malu tin hopi hende envidioso amargá miserabel, egoista, cruel, etc. Etc. Ta cana rond. Awor bo tambe ke join nan. Paso e asuntu ta no, nan ta dje hopi ei ke contrali di tur e e locual nan nos a menciona ei. E por ehempel un contrali di envidioso, amargá. Nan ta nan ta nan ta birando scars ke me contrali di nan nos tin cu wak paso awor ki Greg ke bisa ke esaki? Esaki ta importante. Ki Greg ke bisa ke esaki? Paso si nos wak bon, kada kada kos, kada kada situashon ku nos paña nos kuné ta un eskoho pa kada un di nos. Ke men kada kada un di nos por skohe pa ta parti di e solushon òf pa parti ku nos ta bisa nos ta oumentá e problema. Anto mi no sa dikon. Tin maneranan ku ta gusta oumentá e problema na lugá i wak kon nan ta partisipá pa trese E solushon. Si mi wak bon mi persona trata diferente video di tapa boka, di covid etc. Nos por wak nan riba Facebook of riba e pagina Greg Martes of nos por wak nan riba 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 YouTube tambe. Mi persona ta konsiderá e normal nobo aki komo un periodo di transishon ke men pa pa mehoransa di nos di nos tur komo persona, nos kalidat di bida, nos komunidat ke men di nos nos por hasi kambionan huntu basta nos ta konsiente. Laga nos splika e laga mi persona splika ta kiko mi ke men ke esaki. Laga mi trata un par di punto. Si nos wak bon, kiko nos mester òf por a siña kaba for di e temporada aki? Ke men di hopi importante no, pasobra e tin kasi dos aña ta bai kaba. Ke men di un di e kosnan mas importante ta ku si nos wak bon, nos ku nos bida mes ta mas importante ku nos style di bida. Ke men hopi hende ta wak, hopi hende ta mas preokupá ku nan style di bida ku nan bida mes. Promé kos ku nos tin ku wak ta ku Covid ta kòrda nos tur riba nos mortalidat. Paso si nos wak bon, laga nos yam'é awor aki laga nos yam'é normal nobo ku normal bieu. Den normal bieu, hopi hende un ta kòrda riba nan mortalidat. Hopi hende ke sa nan ta inmortal. Anto si nos wak bon tin algu awor ku nos no ta ni mira ku ta mikroskópikamente ta, anto e por mata nos tambe, ke mende e por mata algun di nos si nos deskuidá. Ke mende nos ta ser menasá, nos ta vulnerabel na dje un kos asina chikí ku nos no ta wak. Anto esa supou di hasi nos mas konsiente. Nan mi splika esaki no, nos den pasado nos a yega atendé hende no, kòmbersá ku hende, traha plan keseinan, hende a atake kurason den kantor di number. Ke meni e por ta ta ami, pero el a toka e persona. Ke meni ora bo ta para papia ku hende, atendé ku hende, por ta ta bo, por ta te. Ke meni di di un dia pa otro kosnan por kambia, ke meni nos mester ta mas konsiente di nos mortalidat. Ke meni no bida mes ta den un rosea. Pasobra nos sali rosea di Paden, ta proseso di bida ta tuma lugá, ora nos hala rosea pafó, proseso di morto ta tuma lugá. Ora bo nos a usa e palabra proseso, ke men ta kuente nos ta biba awe, nos ta muri, no. Nos ta bibando òf nos por bisa nos ta muriendo, pasobra nan tur dos ta huntu nan ta. Ke men di nos mortalidat mester tabata un kos ku nos ta hopi mas konsiente di dje pa diferente motibu relashoná ku nos nos próhimonan. Adaptashon na struktura general tambe, nos bisa struktura general ta enbolbí tur tur kos, por ehèmpel, pa pasó kòrda bo no, tin e vírus, tin variante, tin pandemia, tur esaki mester a yuda nos adaptá nos komportashon, pasó ya kaba mirando ku dos aña ta bai pasa, E virus, variante, pandemia, tur kos tin manera un blueprint. Blueprint, hopi hende ta para ketu riba e blueprint, pero ya nos ta yegando oktober, anto esaki laga nos yam'é e red zone, e zona kòrá, ke mendi nos ta asina hasiendo asina tantu deskuido ku nos a pone den otro videonan, awor ku nos ta drenta den temporada di ku normalmente ta verkoud, anto kòrda bon ku e Virus ta airborne, ke men di e ta e ta e ta e ta bai den aire. Anto ku òktober aire ta kambia, époka ta kambia, temporada ta kambia. Ke men di nos ta bai bira mas vulnerabel. Mi ta spera ku hospital lo bai yena yen yen, ku nos ta haña nos den den otro krísis. Pasobra kere michonan, nos kurpa ku nos inteligensia si nos apliká nan, Vida es un por ku nos, pero nos ta mirando esei ta sosodé. Pero en todo kaso, adaptá anto pa nos adoptá struktura di disiplina general den tur sentido tambe ta hopi importante. Adaptashon personal pa ku nos mes, kon nos ta komportá, kon nos ta yuda nos kurpa, kon nos ta yuda próhimo Den e e temporada aki, den e kambio aki, tin personanan ku kisas bo no ta bai bolbe topa. Bo ta para papia ku hende den supermarket, den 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 outo, pa un otro un outo, den kaya, si ora bo ta para den lus kòrá. Nos por topa nos próhimonan tur kaminda, pero nos no sa kon e próhimo ei ta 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 kuida òf ki sorti malesa e tin. Ke men kada un hende ku nos topa Por ta e hende nos no ta bole top'é òf e hende ta bole topa nos. Ke men di esei tambe ta parti di e e e e e e e mortalidat ku nos ta ku nos a kaba di menshoná. Pasobra nos papia di su sosiedat, shona struktura disiplina general aki, sosiedat ta nos kada un individualmente ta bai forma e ban bisa e e sosiedat. Ke men ta hopi importante pa nos kada un ta laga nos bisa e mihó vershon di nos mes, anto pa nos por trans, mi usa e palabra transmití pa nos próhimonan. Otro un punto ta menshoná, nos mester ta trahando riba e mehoransa pa ku nos higiena. Por ta esei tabata asina, ban bisa, n'e kapasidat ke mester ta tratá na e, ban bisa den e normal bieu. Kisas no tabata tin muchu higiena den e normal bieu ei, awaki nos tin ku laba man. Por ta tin nan ta bai laba man antes ora nan ta bai kome. Bo ta kome un pastechi, bo ta kue un lumpi, un kroket, un hamburger, un loke sea ku bo ta kome, kue tene ku man sin laba. Awaki nos mester a siña un tiki mas di higiena. Por ta nos ta flush wc. Sin tapa wc, nos no ta ta sa dje kos ei. Normalmente shonnan mester tapa wc kaba flush'e, pasobra ora ku e awa ta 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 bruis, ami bisa asina awor aki, den e wc, no, e ta e ta e e e e lami yama e gas dje awa pa mas fácil spliká, ta ta tiene nan ku ta tur hende tin nan skeiri djente tapá den baño, ke meni Bakteria ku vírus ta bai riba nos kei di djente. Ke men di, ta bon pa nos kuminsá wak tur e konai ku nos adaptá nan to. Por ehèmpel, atendé diferente ku nos pañanan di laba, nos sapatu. Hende ta kana skupi abou. Bo no sa ku hende ta kontagiá òf nò. Bo ta drenta ku sapatu paden. Tambe ta un manera di higiena ku nos mester a adaptá na dje. Mantené kas mas steralisá, manera komo si fuera ta hospital, etcetera, etcetera. En todo kaso, mehorashon di e parti di higiena nos mester ta up and top ta bai kaba. Di, mira aki, distansia sosial. Distansia sosial ta un di esnan top. No paso situashon di virus ku covid ku kosnan. Distansia sosial den Laga mi a mesa ke normal nobo dor di train tantu distansia ta nifiká laga otro na pas. Paso den di den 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 normal bieu muchu hende ta mete ku muchu koko nan no tin ku mete. Nos por siña di nos amistatnan. Sinta wak djaleu kon amistat ei. Konosé bo amistat di nobo. Nan doló, nan tristesa, nan situashon ku nan ta pasa den pa nos ta un tiki ménos egoista. Na modo di bisa ku bo enemigunan ta mas disipliná ku bo. Pasobra bo tabata muchu pendiente, ah, esaki ta mi enemigu. Pero awor, si bo para djaleu, distansa sosial, bo tabata wak bo, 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 bo enemigu ta mas disipliná ku bo. Bo enemigu ta siñando bo algu, pero bo no kier. En todo kaso, komportashon di un. Ban bisa di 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 pa ku bisiña u di bisiña. Hopi hende por ta un ta papia ku nan bisiña òf pa un òf otro motibu. Anto tin ora pa koe kèns no. Hendenan ta papia ku otro, bisiñanan malu ku otro. Awaki tin chèns ku bo por kita kai den bo kurá. Antes ladronnan ta bula pa ta bisiña ta bira kara dje abanda so bo me of e ta ni mira mes so bo a lanta murai tre meter ke men ta ni wak pa e bisa bo tende tin ladron den bo kura prome ke drenta bo kas. En todo kaso awaki bo por bira malu por ta bo bo yega bo telefon por ta bisiña ta tende bo grita den bo kas esei tambe ke men di si nos wak bon Ta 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 hopi kosnan ku por a yuda òf por yuda ainda e distansha sosial aki. Pasobra e no ta personal so. So tin ta skibi ko pa loko tambe skibi kiko ta ku bo haña ta bon riba Facebook pa próhimo. So nan tin hopi kos no. Si nos tin por ehèmpel asuntu di Facebook akinan. Hasi yen ko pa loko so tin yen ko robes pa drechi ta sosode tin ora riba Facebook. Si nos tin 25 aña no bai abou. E ta ok pa nos hasi hopi kos. Nos tin un kuart siklo, nos ta siñando. Pero ora nos wak bon si ta hendenan di 25 aña bai ariba, no? Kere mi, nos ta full fout. Pasobra bo tin mas ku un kuart siglo riba e mundu, anto kere mi ku nos mester sa mihó. Distansia sosial tambe por yuda nos manera pa papia ménos. Ban bisa lokual ku nos no sa. Hopi hende ta papia kos ku nan no sa, otro ta drei riba redu, etcetera, etcetera, etcetera. So nan ban mantene distansia fecha kosnan ei tambe. Ke meni ban purifiká, probechá yuda nos nos mes un tiki pa nos purifiká. Un di esnan ku ta mas mion no, den tur e asuntu aki ta tapa boka, pa nos ta e papia pa loko. Otro hende ta papia la mal. Tin ora nos ta bai, no ta bai den un sirkulo kaminda tin aglomerashon di hende. Kere mi, bo ta bo por pusta ken ku ta shen florin ku despues kada rato ta papia la malu. Kaminda tin hopi hende, bon, sakando hende nan nan kas, famianan ku ta otro kriá, nan ta respetá nan kurpa, nan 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 famia. Montaña e fácil, so no sé nos por a sluip. Pero e caminanan cu nos por sluip, bo ta bay cualke caminda cu tin hopi hende pará, to ni fuma nan bira ainda. Palabra malu ta skeir. Ke men tapa boca mester a yuda nos, pasobra e papa loco, si e papa la malu, anto pior nos cuminsa condena, critica, compara, huzga otro hende. Ke men tapa boca, no, e mester a cuminsa, epa mi tin un coho na mi cara aki bisti. Sinti ke ta na bo kara, e ta e ta yuda kambia aktitut. Otro kos tambe, nos tin ku dirigí mas ku rèspèt na próhimo. Pasobra komunikashon tambe ta supou di a mehorá. Nos tin algu na nos boka manera nos a kaba di menshoná. Nos no ta skucha e otro bon. Ke men di, por ehèmpel e palabra ablif. Masha poko nos ta tende nan a bisa ablif. Mi komprondé. Bo por ripití. Pasobra tin e viseversa tambe dje algun di esnan ku nos a kabi menshoná ei, pero nan ta muchu brusko. Nos ta menshoná nan den e video aki pasobra nan ta kapá bai daña nos video. En todo kaso nos ta papia kinan di rèspèt pa e grandi, rèspèt pa e mucha, rèspèt pa e maestro, rèspèt pa e maestra, pa e alumno, pa e kolega, anto mutuo no. Pasobra no ta pasobra nos bisa hende grandi, tin poko hende grandi ta respetá tampoko. Por ehèmpel, ke men nos ta papiando di rèspèt mutuo pa un pa otro, ban bisa nos mester por otro, ta asina semper nos por hasiento no por bin mehoransa? Esei ta e pregunta. Pa nos wak kon nos ta hasi un tiki kambionan, un tiki poko drástiko, pasa un periodo di transishon pa nos tin un Un normal nobo, un tiki mas bunita, pasobra hopi hende ke sa bieu ta masha bon, pero en todo caso, mihó comportacion den trafico tambe tanto pa bo mes, pasobra kere mi, hende no sa con ora nan ta saca hende machica fe den auto, brandweer tin cu corta auto, kesa tin ora hende nan no ta consciente ki nan ta wak, ku nan ta keda sin wak e konai ta ku nan e konai ta ku nan ku por sosode. Por ehempel pa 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 komportashon pa ku e próhimo tambe shon nan tin peaton, hendenan ku ta riba baiskel. Mi mes ta siklista de bes en kuando kere mi si bon wak bon no kere mi bon bo ta sali pa bo kore baiskel pero bon ta bin bek. So tin poko hende ku ke sa ku ta e kaya ta pa nan so. Ke men di nos por ta ser un tiki mas kauteloso. Tin e otro konduktor tambe ku tin ora e ta boi strès. Nos no sa ki su bida ta kontené. E por ta preokupá, e por a kaba en un mal notisia, e por ta nervioso. Tin hendenan di shafer di edat. Shafer di edat, nos ta nos ta gosa shafer di edat. Dikon nos ta gosa shafer di edat? Paso nan tin e E e e kurashi di laga nos bisa keda mantene nan disiplina riba kaya anto pa nan ta independiente nos ta atmir'é ko'i ke men di dun'é hende un chèns yud'é no pit'é kans'é ofend'é so tin ora mas ku hende bai batèsda esei tambe tapa boka mester yuda ke tipikonan ei ta kon en todo kaso tur hende ta purá. Hopi hende purá, tur ora hende ta purá, hanshá. Shonnan wak, esun ku ta hopi hopi purá mes mes mes, te ke ta mane un malesa den su kurpa, spar bo sèn tiki tiki. Tin solushon. Spar bo sèn bo ta kumpra un helikòpter. Kla bo ta. Einan nos ta. Otro kos ta tira shushi na nan lugá. E tin e ta tira shushi fe bentana i outo, e koi ta manera e no ta perde fama, fe dia nos ta chikí nos ta mir'é. Ke men di, bo ta eksponé, den e kaso di e situashon aki, eksponé e trahadó di Selikor ku tin ku keda mishi, tin ku wak pa e protehá su mes mas tantu, si tambe tin su famianan na kas, anto pa kon bo ta dun'é mas trabou tambe innesesario paso e ora nan por bai hasi higiena otro kaminda yuda tene e isla limpi, na modo di bisa. Ke men di tiramento di shushi pa loko nos ta ekspandé, ban bisa eksponé tur hende na mas falta di higiena. Pasobra kere mi nan ta kòrda na prinsipio di henter e asuntu aki nos a bisa virus no ta bakteria. Anto pa kolmo shushi tur kaminda ta kuminsá kria bestia, sangura, djaka ku konai, anto despues nos no ke pa e sanguranan pika nos. En todo kaso, tira sigaria, tin hende nan poko dia nos a eksperensiá holoi sigá logá hende disidí tira su sigá gewoon riba kaya. Shonnan e outo otro no por tin un defekto, pero abo ku ta huma, sea sigá, pipa, loke sea ku bo ta huma, ora bo ke bai kumpra outo, un rekomendashon. Promé kos no wak e mek rim, no wak e ku ta kon e stulnan ta wak. Promé kos wak e outo tin asbak. Promé kos, bo ta humadó, e outo mester tin bon asbak, asbak nechi, bunita, kaba no so a sobrá ku dje outo. E otro outo ku ta bin bo tras ei tirando sigaria, siga, e por tin un drenahe di gasolin, por ta e outo ta mal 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 drechá, a keda un lekage, e outo yega para nèt einan, ta kos ku ta sosodé fásil, ta bai fásil, pero na modo di bisa ta peligernan tòg. Ke mende bo por tir'é por kai riba otro hende òf bo deskuida un outo, bo mira e outo ta bin el a kai den otro hende su outo kima nan, nan a pèrdè kòntròl bai djaya banda, esaki nan ta mustra pelíkula ashonan, pero ta kon nan ku por pasa. Ke mende e idea ta pa duna un ehèmpel na otronan, anto prinsimalmente na hóbennan, pasobra mi ta kere nos hóbennan no mester di basta un par di ehèmpel, nan tin ku mira un kos, un kosnan tiki mas mihó. Ata otro un punto, drentamente den barionan no, drenta bario mas trankil, prinsipalmente ku tin poko outo no, nada kontra, nan tin poko muzik, bo ta sakudí henter e outo, sakudí henter bo kas, nada kontra, bo ta riba kaminda prinsipal, dal bo muzik, pero nos ta basta bo ta tende tur kos rondó di bo, esei ta bo asuntu ku bo outo, pero nos ta papia kinan di e baby, e baby ku a kaba e nase ku ta drumi mas tantu, e mama ku ta pèrdè soño pa kuida e baby, e hende grandi ku ta buska su sosiegu paso por ta den dia ki ku ta pas'é òf e ta traha duru e no sosegá su kurpo bon. Hende malu, por ta tin hende malu den bario, hende den rekuperashon, por ta di covid mes, pasobra manera nos a komand'é ku e ta laga bo tur di slòns. En todo kaso bo sa bo ta drenta den bario ku muzik no. Bo sa den kua bario e enfermera, e bruder òf e dòkter kansá ku ta traha yen warda ei, bo sa nunde e ta biba? Dis un tiki mas rèspèt, baha e muzik, drenta bario trankil, laga esei pa Hoofdweg, manera nan ta bisa. Ke mende tin kosnan ku nos por kambia, anto ku nos ta adaptá pa nos ta un mihó persona. Tin hendenan ku strès tambe no. Ya, kada hende ku nan strès ku nan ku nan, pero no ta p'esei bo por ofendé hende papia kiko ta. Nos ta mira tin ora no hendenan ta manera nan ta kana manera un ketel. Ki ora ku ki ora ku un ora poto nan por fluit òf un pressure cooker. Manera nan haña un kos por ta e strès ei ta di konkubina, konkubino, kasá, situashon na skol, situashon na kas. Hende ta un ora pa otro ta eksplotá. Bo no sa kiko otro persona su situashon tampoko ta. Ke mende nos a mira kosnan straño. Nos bai konta ku nan den e video akinan, pero hopi hende ku strès, ku tenshon pa diferente motibu ta kana bai bin. Pero bo tin ku atendé ku e asuntu individual. Kada hende tin ku atendé ku nan kos. Nos no por basha nos kos riba e otro persona. Hopi importante. Otro un kos tambe den den henter e transkurso ku nos mester a kuida pa nos kuida nos mes mas mihó. Tin un régimen di ehersisio, por sierto esei por yuda ku strès un tiki, kita bisio. Nos ta bai muchu den esei pasobra tin diferente bisio, tin hopi ku a splika, pero en todo kaso pa nos ta mas mihó pasobra akinan nos ta papia di kuida e sistema inmune. Anto un kos hopi hende un ke no, pero nos tin ku prepará pa lockdown si nos ta sigui deskuidá. So, no ora nos bisa nos, shonnan, no ta nos ta hasi tur e kos, pero si no tin e medida nesesario, no, pa e, paso no den otro video tambe nos a menshoná, mi sa mes ku virus sa landa den aire si no sa ke ta bin, pero un ta riba yu Kòrsou so e ta mek. Ora ku deskuidonan Di hendenan responsabel pa wak pa e virus no drenta. Nos tambe descuida, nos ta aporta pa plama. E manera nos tin cu ta consciente pa prepara pa lockdown, anto principalmente e parti mental, paso nos haña hopi hende, principalmente den e prome lockdown, hendenan cu hopi ansiedad, hopinan cu angustia, Haña hopi stress. Nos a mira kon violencia domestico paso nunca no nan no a a siña nos, instrui nos kon ta atende ku nos mente, kon nos ta atende ku nos emocionnan. Anto hopi hende ku no tabata asina tantu den komunikashon ku otro awor nan haña nan sera riba otro tambe awor mas stress. Ke meni tur esakinan nos tin ku pone huntu, so regimen alimentisio balansá tambe hopi importante, esei nos tin video, sho nan wak e videonan, nos ta traha tur sorto e video pa nos wak kon nos ta hasi aportá pa bebe mas tantu awa, e idea tambe ta nos ta bolbe menshoná traha riba e sistema inmune, biba mas salú, prevenshon di malesa en general, no mas esun ta e covid so. Prevenshon di malesa general ke men di si nos wak bon nos tin ku wak kon nos ta hasi pa adapta e sirkunstansianan pa un kombibensia mas balansá. Nos ta traha video di salu un ku dos, nos ta traha di di tapaboka, shonnan rekomendá wak e videonan Página Greg Martes, Facebook, tambe riba YouTube. Ke men hopi importante pa nos bai traha riba mehoransa di nos parti físiko, nos balanse mental, stabilidat emoshonal. Tin hopi manera, nos a bai papia eseinan den e video kichonan, pero tin un kaminda no ku un hende por yega ku un balanse mental. Si nos tur tin e balanse mental ei, Keremi nos ta ku un struktura hopi hopi bon balansá, stabilidat emoshonal. Pasobra si no nos mente ku nos emoshonnan ta keda benta nos kaminda e ta bon, anto nos no tin kòntròl nunka riba mente, komo si fuera no ta posibel. Keremi nos ta biba hopi aña kaba den e den e den e struktura ei ke men di ta di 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 eksperiensia nos ta biba bisa. Un kos importante tambe ta Nos a kòrda ki ta un bon oportunidat tambe pa pa instruí, guia i reeduká muchanan pa move. Muchanan ta move hopi tiki, tiki mes. Ke men di kasi pa nan ta státiko. Mucha ta sinta henter dia, kasi pa nan wesunan bira stijf, nan múskulonan ta bira kòrtiku. Sinta pasobra nan tin ku bai skol. Esnan ku no ta bai skol ta pió. Todo kaso. Laat mi duna un ehempel. Antes ta tin ku bai kue awa ku yen ku awa aki e awa ta bin te seka nos via di un asuntu ku nan ta yama kranchi. Tin mucha ku no ta ni yena e kanika bek pa pone den un frishidèl. E kranchi ta di seka ei, e frishidèl tambe ta di seka ei. E ta flohera, flohera, flohera ta kusinchi diabel. Flohera, men diabel ta drumi riba bo stroba bi move. En todo caso, nos mester ta mas, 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 ke men di, hobennan aki ta mane, nan bisa nan ta inkonsiente di nan kurpa, ke men di ki nan tin ku hasi of keda sin hasi. Ku hende grandi nan por ehempel no ta limpia tripa mas, hopi importante, nos tin video di Importancia di limpia tripa tambe nos por bai check esey. Cana den awa, ata cana den awaceru. E tenda bo na haña mane awaceru cuminsa cay bo ta sluy bo mayornan pa bo bai hunga den awaceru. Nos ta subi palu, subi fli, hunga trom, ninichi. Bleki bleki te mardugá. Polisnan ta ta yama pa nos. Awel awor aki ta bira nan mi duna e formula. Mucha non actief es bakuná. Asina ta bira bo. Mucha non actief es bakuná. Nos ta bai den e koe awor aki, pero en todo kaso, si hende komprendé e formula ei, ta komprendé ki nos kimen. Paso, Kreador no no tin fabriksfout, en tin en tin en tin fayo di fabriká. Nos ta bai un bek riba esei, en todo kaso. Ke men di kon protehá esnan mas vulnerabel tambe ta hopi importante, pasobra mentalmente no ta tur hende ta mesun fuerte. Tin nan ka pèrdè trabou, tin nan ka pèrdè famia, tin nan ka pèrdè konosí, amistatnan, djaseka tin hopi situashon diferente, no? Anto, dikon nos ta menshoná divishon? Pasobra shona e asuntu ta asina aki. P'esei nos videonan ta neutral. Un ta posishon nos no ta kue. Pasobra tin hende bisa, no, Greg, N ta papia di aki banda ne. No, nos no tin posishon ta kue. Pasobra sea bakuná òf no bakuná, evitá e divishon. Nos loke ku nos ta hasi ta respetá, honra próhimo su desishon ku su eskoho. Kada hende sa dikon si, dikon no, nos no ta bai mete ke koi. Kere mi, ora nos ta duna informashon, si, nos ta duna informashon general, anto esun ku tin ku saka su sòm, ta saka su sòm. Ke manera ora nos kombiná tur esakinan shonnan, ta pa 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 hasi nos mihó persona, pa nos tin un mihó komunidat, i ta un bon ehèmpel pa otronan, pa hóbennan, te asta pa turista. Paso, paso si turistanan Si nos a keda berde, si nos a keda berde, ora e turistanan google, ah, Kòrsou ta berde, wak e hotelnan lo ta yen. En todo kaso. Pero ta asina tantu nos mester bringa òf òf ta kosta nos òf ta eksigí di nos pa bira mihó persona den e temporada aki. P'esei e tema aki nos a yam'é Entre tantu, nos mester ta un isla santifiká, e mihó vershon di nos mes, pasobra ku kada kos ku nos tin ku adaptá, adoptá, den e situashon aki, nos lo por hasi bastante kambio. P'esei nos ta bisa, Kreador no tin fayo di fabriká. Ta kon nos ta usa nos kurpa, nos mente, nos manera di pensa ta determiná kon útil òf kon desastroso nos por ta pa nos mes òf pa otro. Esaki nos nos wak e bon, ami duna un ehèmpel. Ban ban wak si sikiera nos por imitá e vruminga, e abea, e maribomba. Kada dia ku pasa nos imitá sea e vruminga, e abea òf e maribomba, nos ta praktiká tur dia. Shonnan, si tur dia nos praktik'é, nos ta logra bira un tiki manera nan. Pasobra si un dia Un dia so, un di nan falta, ke men sea vruminga, abea, maribomba, falta ku nan komportashon un solo solo dia, tur ta pa tur ta peresé. Ke men di ta den konekshon, nos ta bisa union, pasobra ku e palabra union e ta kai kai ku ta mane palabra korumpí. Nos ta papia di unidat. Si nos ta den, ban bisa, konekshon, Anto e unidat berdadero i ta bin di su so. Ke men ban konektashonan pa nos wak kon nos ta hasi trese un mehoransa. Ma tende un dicho ku mi ke bisa kinan no, ku mi ke pasa over si nos wak bon, si si bo ta un hende ku no por hasi lokual ku bo ku bo no por hasi, bo a bisa bon por manda un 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 karpinté bai drecha un outo. Ke me por hasié, esei no ta importá e ora si bo no por hasi un kos ku bo no por hasi. Pero si un hende por hasi un kos, lokual ku si e por hasi, anto e keda sin hasié, nos ta un desaster pa humanidat, pa nos mes ku pa próhimo. Ke men di esaki ta un video ku di kurason mi kier a mi kier a mi kier a ekspresá na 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 boso, na próhimonan, promé ku ta lat chonan. Dikon mi ta bisa promé ku ta lat? Pasobra pandemia ta terminá, nos si ta keda. Un bes ki pandemia ta kaba, nos no sa ki dia, e por no ta importá ki dia ta kaba, pero nos si ta keda pasobra ser humano no ta bai peresé. Pero usa e transishon di forma korekto. Ke men di dis e e e idea ta pa nos ban evitá desaster. Ta esei ta tur e kos. Ke meni e parti di konsientisashon pa nos ta mas konsiente. Hopi kambio nos por hasi shona, hopi kambio di nos pre di nos probechá. E temporada pensa mas mihó, nos ta mas trankil. Mane tempu e nan ta bisa mi nan ta bai laman, ta komo unda e koi. Laman mester ta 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 fiesta, grill, limonada di dos liter, ku tipo ku nan asina, drenta sali binti minüt, mei ora. E e e awa i laman ta kasi mesko ku kasi ekivalente na e awa ku nos ta drumi den dje na barika di nos mama, ke men tin e salu, ke mineralnan ku nos kurpa mester. Nos ta konektá, hopi importante pa nos konektá ku e elementonan. A nos bai laman shonnan bo ta topa solo, ta kandela, bo ta bo ta bo ta pone bo pia abou den santu, e ta tera, bo ta haña e awa, bo ta haña bientu. Ke men di sigur bo tin kuater elemento pa fortifiká bo sistema, pasobra kere mi riba nivel di nos subkonsiente nos kurpa ta rekonosé e elementonan ei. Ke men di shonnan Skucha video ki un par di bia, kompartié ku nos próhimonan, wak kon nos por logra trese un kambio, manera nos a yama e tópiko aki, isla ku mester ya kaba mester ta na un altura di santidat. Por algu e tapaboka, e tapaboka nos a gosa, e tapaboka mester hasi hopi kambio den nos den nos struktura. Shownan, esaki ta ta otro video ku nos a prepará Ku di kurason pa nos oyentenan i danki pa skucha tur e videonan ku ora kompartí shownan. Nos ta wak pa nos kompartí e videonan ku bo ta haña útil pa bo próhimo. Esei ta importante pa nos. I te próksimo Union Sibernétiko Real.